បាទសូមជម្រាបសួរសម្តេចលោកជំទាវអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីនិងកញ្ញាជនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានបាទនេះជាវេទិកានៃទីវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមដែលកម្មវិធីរបស់យើងក៏តែងតែលើកយកនៅព្រឹត្តិការណ៍ផ្សេងៗដើម្បីជម្រាបជូនក៏ដូចជាបង្ហាញជូនទៅដល់ជនរួមជាតិទុកជាការពិចារណាផងដែរហើយដល់ឡែកនៅក្នុងព្រឹកនេះ អ្វីដែលជាបទវិភាគក៏ដូចជាបង្ហាញជូនទៅដល់ជនរួមជាតិនោះក៏តាក់ទងទៅនឹងចរិតគណៈបពប្រឆាំងជាបន្តទៀតដែលយើងឃើញថាអស់លោកខាងគណៈបពប្រឆាំងទាំងលោកសំរងស៊ីក្តីទាំងលោកកឹមសុខាក្តីគឺកាលពីអតីតកាលរបស់ខ្លួននឹងគឺមានភាពជូរចត់ហើយរួមជាមួយនឹងការទំនាស់ទាស់តែងខ្វែងគំនិតគ្នាយ៉ាងកងរំពងផងដែរចំពោះអ្វីដែលចង្អុលដាក់គាថា លោកសំរងស៊ីមិនសុចរិតបពុនិយមគ្រួសារនិយមឬក៏មានបញ្ហាដែលមិនប្រជាធិបតេយ្យអីជាដើមហើយសម្រាប់លោកសំរងស៊ីនេះក៏តែទៅចោទប្រកាន់បញ្ហាផ្សេងៗដាក់បន្ទុកនិងដាក់ទម្ងន់ទៅលើលោកកឹមសុខាផងដែរដើម្បីលាតត្រដាងយ៉ាងណាឲ្យអ្នកគ្រប់គ្រងសំរងស៊ីមើលឃើញយ៉ាងច្បាស់ថាលោកកឹមសុខាមិនមែនជាអ្នកប្រជាធិបតេយ្យ អញ្ចឹងជុំវិញព្រឹត្តិការណ៍នេះយើងនឹងបន្តទៀតហើយនៅក្នុងគណៈនេះខ្ញុំបាទក៏សូមជួបជាមួយនឹងលោកបណ្ឌិតចំផលវរុនតែម្ដងបាទជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតចំផលវរុនបាទបាទអរគុណលោកបណ្ឌិតហើយនៅក្នុងគណៈនេះយើងនឹងបន្តនៅអ្វីដែលជាសម្ដីឆ្លើយឆ្លងរវាងលោកសំរងស៊ីនិងលោកកឹមសុខាជាបន្តទៀតដោយឡែកនៅក្នុងវគ្គដំបូងនេះ អ្វីដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញជូនទៅដល់ជនរួមជាតិក៏ដូចជាជូនឲ្យលោកបណ្ឌិតធ្វើការពន្យល់បំភ្លឺទៅដល់ជនរួមជាតិនឹងគឺតាក់ទងទៅនឹងលោកកឹមសុខាបានលើកឡើងអំពីប្រវត្តិជូរចត់នៃការបង្កើតគណៈបក្សសំរងស៊ីលោកកឹមសុខាបានចោទថា 10, 26 កៅអីរបស់លោកសំរងស៊ីបច្ចុប្បន្នដែលកំពុងតែមានអាសនៈនៅក្នុងសភានាពេលនេះគឺកើតឡើងពីញើសឈាមប្រជាពលរដ្ឋ កើតឡើងអំពីភាពទុច្ចរិតរបស់ក្រុមលោកសំរងស៊ីហើយជាងនេះទៅទៀតក៏បានបញ្ជាក់ផងដែរថាទាំង 26 អាសនៈរបស់លោកសំរងស៊ីនេះគឺមិនបានបំរើប្រយោជន៍ប្រជាពលរដ្ឋពិតប្រាកដនោះទេឥឡូវនេះក៏សូមអញ្ជើញស្ដាប់បាទស្លាប់មនុស្សច្រើនណាស់តែមុំតែបាន 26 កៅអីស្លាប់អស់ប្រមាណនេះខ្មែរមិនធម្មតាទេណាជាប់គុកអស់ប្រមាណនេះវេទនាអស់ប្រមាណនេះច្រើនណាស់ដូចជាអស់លោកបានសោយសុខ តំណាងរាជព្រះខេត្ត10លានហ្នឹងហើយបងប្អូនសុខខ្លួនលោកអស់ទួលលោកជំទប់លោកអីនោះតាមមូលដ្ឋានព្រះខេត្ត៧ហើយដូចជាមួយទៅជារាជវេទនាយ៉ាងណាបាទបានប្រមាណតំណាងរាជឥឡូវឡើងដល់រលឹក10លានហ្នឹងចឹងហើយគេមិនចង់បាត់តំណែងទេបងប្អូនអស់លោក26នាក់ហ្នឹងគេ10លានមួយខែទេគេខ្លាចរួមគ្នាទៅគេអត់បានឈរទៀតដូច្នេះរួមមិនរួមខ្ញុំមិនដឹងទេប៉ះខ្ញុំខំបាទអញ្ចឹងយើងឃើញថានេះគឺជាចំណុចមួយដែល លោកបណ្ឌិតបានទទួលជ្រាបហើយឥឡូវនេះគឺលោកបណ្ឌិតយល់ឃើញយ៉ាងម៉េចបាទជាមួយនឹងការលើកឡើងរបស់លោកកឹមសុខានេះបាទបាទចំណុចនេះដែលបងប្អូនជាប្រវត្តិពិចារណាទៅលោកកឹមសុខាជាសារមិញហ្នឹងគឺចង់ចោទថាលោកសំស៊ីគឺជាធៀបតកររួចបាត់ទៅហើយបាទថាមុននឹងបោះជំហានបានរហូតដល់ក្តីសភា 26នេះគឺសម្លាប់មនុស្សឬក៏ប្រើមនុស្សឲ្យទៅស្លាប់គឺជាច្រើន ចំណុចនេះគឺមានន័យស្មើនឹងការចោទប្រកាន់លោកសំស៊ីថាជាឃាតករឥឡូវយើងមើលតើការចោទប្រកាន់របស់លោកកឹមសុខាទៅលើលោកសំស៊ីថាធ្វើនយោបាយសម្លាប់មនុស្សដើម្បីការកដូរជីវិតដើម្បីបានចំណាយនឹងខុសឬត្រូវវាពិតជាមិនខុសទេអ្វីដែលកឹមសុខាបានលើកប៉ុន្តែសំខាន់នៅត្រង់ថានៅពេលដែលកឹមសុខាចោទប្រកាន់លោកសំស៊ីថាជាឃាតករឬក៏ប្រើជីវិតមនុស្សដើម្បីទៅទទួលតួនាទីសភាជាផលប្រយោជន៍ឯកជនបុគ្គលខ្លួនឯងក្នុងប្រភេទរាប់ល
dược Phật khai đừng phò bà giỏi phở phụn. À lời dân dược thì xa nâng màu bị nít cháu lọc thì lưu lục câm giật hà vinh. Thả ta lục câm giật hà bà quát là o chừng xong đằng si cho quát
tư là vốn ấy nâng từ rút rút mùi xong lần xì bởi xong lần xì phá nhiều bài xâm lắp rưu có đôi chữ vật mà nó đang bấy khó bởi giáo tỏa khuôn nè, tôi nói nâng này xong khăn đây tôi nâng mùi tiền tôi nâng này dân khu bởi cha ná chứ ca lọ đó để cầm giữa khá hiên liên tật đàn cả phật còn ta bởi dân bếp thiếp tôi nâng nhiều bài nâng chả rắc nhiều bài bọc cầm giữa khá tam sầm đầy rồi còn bớt xa rồi bọc ôn bằng cái lục cầm giật khá có hạ đôi chi mình khóc như bà mạng đó cứ lục cầm giật khá mình đã ôi tầm lấy sự vật đúng đoàn tế hai phá nhiều bài được biết cho bao bao phá đôi chất nghe nâng còn là mỗi phư nhiều bài môn cầm giật khá cứ lục xong xí gọi như cái nào bạc xong xí môn lục cầm giật khá hai phá được thi phá được cầm đôi chữ vật đúng đoàn bây bàn phòng rồi ai cầm giật khá con mình đôi còn mình khóc như thế này cầm giật há và trắng nâng nhiều bài rú lang với nhau rồi bóc chia bọt mái chặt bị thằng ai bằng pi mặt ra hỏi đại pi nút cầm giật há nâng trong tua xa lục cầm giật há có bàn rú đời xa bằng pi mặt ra đại vấn đề cầm giật há có bàn mét nghĩa nơi khi tập cam để cai miên được không rồi bóc lại cụi sạc bột bột từ thái chỉ rướng sập bằng mét đôi nâng cục tua sai rứa coi chỉ rướng tùm nó rồi còn lọc bạch con lên trên cho chúng nói rằng là có trên dấu bài mẹ nghĩa chi vất của chi phá rốt đã cứ khót phẩm phung tay giớp chi vất của chi phá rốt hay dân của chi phá rốt để bàn sắp đòi được bỏ phá rốt hay nâng của chi phá rốt để châu ruộng mùi khả nạp phạm chế chôn cam bà chi túc sát ca vơi tờ lọc vinh nơi được bỏ lại bùi sát cầm sát khá có mẹ nghĩa chi vất của chi phá rốt đấy nè chẳng ca mẹ nghĩa chi vất của chi phá rốt tam vào hà sắp bọc cầm sát khá một mai tờ rứ có tam vị thi để lục xong xí đâu chỉ vật mà luôn đang bay ban tầm này một bài tới dưới chia nhiều bài đọc luôn thân sự nghiệp chia phật máy tới thì cha là na chẳng cầm gì cả đừng xăm xí cho phun nhiều bài bắt mong chỉ vật chia phật thôi nhiều bài đây mình ở tầm này lấy chỉ vật chia phật bà sông o con lùm đất bà chân dương khơi hải thà à vậy đại chi chờ rắc rồi bỏ lục xong đang xí đừng cầm sục hà ní sầm rạp tia sơn nã rồi bỏ chia phật máy toàn kê cầm phong thể mưa khơi nơi chờ rắc đêm pi nã ní đôi ở vây để dừng ai để dây bàn thay chức năng dạng mấy cớp dạng chẳng chấn ca đài phụ quan tay tại nhung nhung ở áo rừng cỏ vừa can liên tờ đang một hàng chun tờ đòi chun luôn chiên tẹt tông tờ nâng thả lục cầm sục hà đi nó cứ chia một lúc đài mân bị chia thập tay hay chậm này lục xong đèn xì đi bằng ca cả nạp bạc đòi xa cầm lăng như chiêm chỉ khi tờ co sầm lạp một lúc ấy chỉ đa ông đang bày bồng pin nấu bổng non từ chợ đặt bọc luôn chợ đàm đi con thấy ảo vậy đại dương bờ khơi một tô bạch bọt đi từ dương đăng thà trang sầm đầy cầm sục hà cái đấy trang sầm đầy xòm đằng xì cái đấy sạch tài chia sầm đầy miên bờ giáo bọc ra về chiều phố rán đào bay đằng đam cầm lăng quan tro vì khi nia từ bên từ mông rồi viêm lục xòm đằng xì đằng cầm sục hà đi từ đó ai lâu đi đời xa tại ba nhà hà này sầm kim vô hà xa rồi viên cầm sục hà nâng xóm đường xí đi căn tại chơi đâu rồi hốt đó bàn khai chia anh thập tài cá vật lúc dương khơi tha sầm rập ôn bộ ôn dụ chuẩn dụ vẹn để lý đại kỳ phẩm mau mơ nơi trả rắc sự cam một phiêu bọc cầm sục hà nâng xóm đường xí đi dương khơi tha dụ vẹn chuẩn bồng bàn chắp à rắm hai có bồng bàn châu ruộng được khôn cho là ná đây cái nạp bạc cầm sục hà nâng xóm đường xí để chơi chúng nói đích vừa ao cầm sục khá có đăng luôn anh phòng đáy hay là nick chuẩn dùng chiết tạm đàn sẽ đạp mới thật ta cầm sục khá bàn nước lan dạng mạch lá đẹp tôn tình nâng cả chỗ rúm rồi bỏ dụ chân và xong chơi mà lúc dây lúc ta trong sân ai nè ọc miên dụ chân mà dưỡng tỏa khía không ta xú nè bàm bay khám anh khỏi khỏi bàm là khám anh ọc mà sẽ đạp dường đi ở con lùng một đợt bản chẳng như khơi thảm bản mấy nít lục cầm sục hà phải chạy hái thả vây để con to su cột bài cột giang to su đang phẩm man lục xóm đang xì to su tăng bị phu của họ rương ca sơn áo ca sơn đau chạy chuột chạy mòn chạy tia đừng óc cứ đầm với anh cốt dù bị chuẩn chẳng kẹt tông tận nâng sầm đây nít lùng một đợt vô khơi giang mấy chồng pua tè sơn nặng ẩm pi dụ bị chuẩn rồi bọc cầm cầm sục hà nữa mà cho nên nấy lục cầm sục hà của thời ca sắc xa nên thị cha là làng vinh trong phố ế dạ bọc dù bài bọc lùi cầm sắc xa mình trớ mẹ nghĩa trong phố ca sắc mạch chất rồi bọc chi phở rộn cục vây cục rộng mà dụ
ជាប្រវត្តិសម្រាប់ចិត្តនៅក្នុងក្របខណ្ឌប្រជាធិបតេយ្យសេរីមិនមែនគ្រាន់តែជាការសម្រេចចិត្តតែមួយលើក្នុងក្រុមឆ្នាំម្ដងចំពោះការសម្រេចលើឆន្ទៈស្លឹកឆ្នោតទេគឺការចូលរួមរបស់ប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់ពេលវេលាទៅនឹងបរិបទសង្គមបរិបទនយោបាយក៏ដូចចូលរួមនៅក្នុងគណៈបកនយោបាយគឺប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់វ័យគ្រប់អាយុគឺគាត់ចូលរួមដោយសេរី អញ្ចឹងការចូលរួមដោយសេរីនេះគឺផ្អែកទៅលើស្វ័យភាពការសម្រេចចិត្តដល់ខ្លួនឯងឯលោកកឹមសុខានៅពេលដែលបើកវេទិកាណាមួយពជាពរដ្ឋដោយតែគាត់លើកមិញថាយុវជនអត់ចូលរួមគាត់គួរជាអ្នកនយោបាយមិនគួរខឹងឬអ្នកងាយពជាពរដ្ឋឬយុវជនមិនចូលរួមវេទិការបស់គាត់ទេគាត់គួរសិក្សាឡើងវិញថាតើអីយ៉ាបាក់នយោបាយរបស់ខ្លួននឹងហេតុអីឆ្គាំឆ្គងអ្វីឬក៏ មានចំណុចខ្សោយអ្វីបានជាគេអត់ចូលរួមទាំងនឹងដែលកម្មសិក្ខានិយាយគ្រប់វេទិកាគាត់ប្រមាថមគ្គងារប្រជាពលរដ្ឋដែលបោះឆ្នោតគ្រប់គ្រងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាហើយការប្រមាថមគ្គងារនេះតើនរណាដែលគេឲ្យតម្លៃនយោបាយកម្មសិក្ខាហើយមួយទៀតដូចជាគាត់ប្រមាថមគ្គងារគាត់មិនឲ្យតម្លៃយុវជនគាត់បដោះបដាឬគាត់ឲ្យយុវជន ធ្វើនយោបាយក្នុងនៃគាត់បោកប្រាស់សតដោយគាត់ធ្លាប់លើកកន្លងទៅគឺថាយុវជនចង់ធ្វើនយោបាយរដ្ឋត្រីក៏មានសិទ្ធិតើចំណុចនេះកម្មសខាយាយដោយសុចរិតឬក៏កម្មសខាប្រើវិធីអន្តរងតែការពិតគឺកម្មសខានោះទេដែលចង់ធ្វើនយោបាយរដ្ឋត្រីប៉ុន្តែកម្មសខាចង់បានសិលឹកឆ្នោតការគ្រប់គ្រងពីយុវជនគាត់យកពាក្យតំណែងនយោបាយរដ្ឋត្រីមកលលេជាមួយយុវជន សួរថាតើយុវជនមានមហិច្ឆតានៅក្នុងវ័យរបស់ខ្លួនក្នុងការសិក្សារៀនសូត្រហើយក្នុងចលនានយោបាយយុវជនគេមានមហិច្ឆតាទៅធ្វើនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីឬកម្មសិក្ខាអត់មានតែនោះហ្នឹងអញ្ចឹងមនុស្សចាស់ដូចកម្មសិក្ខានេះគឺជាមនុស្សចាស់ដែលមានកំណត់ទុច្ចរិតនិងខូចចង់បោកប្រាស់យុវជនដល់បោកអត់បានទៅជាខឹងសម្បារឿងយុវជនមិនចូលរួមនៅក្នុងវេទិកាបោកខ្លួនបាទ អរគុណលោកបណ្ឌិតបាទនេះជាចំណុចសំខាន់មួយទៀតដែលសូមជូនទៅដល់បងប្អូនក្មួយៗយុវជនគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានដើម្បីតាមដានពិចារណាទៅលើបំណងទុច្ចរិតរបស់លោកកឹមសុខាហើយរឿងដែលសំខាន់ជាងនេះទៅទៀតដោយលោកស្រីនាងកញ្ញាជនរួមជាជ្រាបហើយថាយុវជនសម័យដែលចូលគឺយុវជនមួយដែលប្រកបទៅដោយបញ្ញាញាណប្រកបទៅដោយចំណេះដឹងនិងប្រកបទៅដោយ ភាពជំនាញដោយសារតែពួកគាត់ទទួលបាននៅការអប់រំតាំងពីថ្នាក់បឋមសិក្សាវិទ្យាល័យអនុវិទ្យាល័យរហូតដល់សាកលវិទ្យាល័យអញ្ចឹងចំណេះដឹងទាំងអស់នេះគឺអាចនឹងធ្វើឲ្យយុវជនរបស់យើងមើលឃើញថាអ្វីសអ្វីខ្មៅអ្វីល្អអ្វីអាក្រក់ដើម្បីពួកគាត់យកចំណេះដឹងហ្នឹងយកមកបំរើសង្គមជាតិនោះក៏ផងសម្រាប់ទុកជាការថ្លឹងថ្លែងពិចារណាក្នុងជីវភាពរស់នៅប្រចាំថ្ងៃផង ហើយធម្មតាទេយុវជនគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានដែលបានទទួលការអប់រំស្ទើរគ្រប់គ្នាទូទាំងផ្ទៃប្រទេសនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះអ្វីដែលសំខាន់គឺគាត់ស្វែងយល់ពីសុជីវធម៌សុជីវធម៌នៅក្នុងការរស់នៅបងប្អូនក្មួយៗទាំងអស់គឺគោរពមេត្តាបិតាឪពុកម្ដាយគោរពចាស់ទុំគោរពព្រះសង្ឃគោរពចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យនៅក្នុងភូមិជាដើមឡើងឡើងឥឡូវយើងមើលងាកមកកឹមសុខាអំពីការគោរពមេត្តាបិតានោះ សួរថាតើកឹមសុខាបានបង្ហាញនៅអេរិយាបថដែលគួរឲ្យស្អប់ខ្ពើមកម្រិតណាយើងឃើញហើយថាកឹមសុខាបានបរិយាយអំពីព្រឹត្តិការណ៍ដែលខ្មែរក្រហមប៉ុលពតយកពុករបស់គាត់ចាំទៅសម្លាប់គាត់បាននិយាយថាក្រោយថ្ងៃរំដោះ7មករាចិត្ត9គាត់ទៅដល់ស្រុកពេលដែលទៅដល់ស្រុកហ្នឹងឃើញអ្នកដែលសម្លាប់ឪពុកគាត់ដែលកាន់គុលអាស័យវាយឪពុកគាត់ហើយពេលនោះគឺអ្នកនោះរត់ទៅលើភ្នំហើយគាត់បានអះអាងថាគាត់មិនមានការខឹងអីជាមួយនឹងអ្នក
sông bay tại bọn tách lô kì. Ní cứ chỉ thiếp ác cắt ở dù mùi, chia cùng rù đo ác cọp bông phót để dù ở chân khmai, đèn khăn nông mình kêu vật tế. Trâu tại chọn chám hai, chia hỏi phót bì chở rắc, rồi mơ con miệt đà bị đá đôi trong dục hạ. Chẳng trong chúng đoạn đi hai để chồng chồng phải chạy chung chung rùm chiệt thả, sông bay tại ở bốc quát đã còn mình cổ rộp phong, còn mình áo bơ còn nhiệt ở bao quát nữa. Su tha ta miên ở vây để trâu ở cầm sổ khám miên mà nôi dịch tình á, từng được bỏng bốn.
chấn đi chi chủng loại sầm khán hai cột đôi ở với đại à đồng cầm sổ khoán lục bàn vẫn chạy chun tam đi xa thiền nạn phòng đại nông miên chủng loại bôi tiết đại trong lực đại chun từ đào lục mà đập trong phò vừa rồi đại lúc cứ tẹt tôn từ nâng cấm sổ khá bàn với cả hàng mùi để quan để dây thà rương nhẹ phải trắng chẳng đại lý dây bị rương phải trắng phải trắng chủng bôi nâng ri ra thà thì bà ní cứ mình men sợ tai chỉ nhẹ phải trắng bất nốt thế cứ kê phải trắng là mấy phò phải giàu kê phải trắng là mấy bón phườn kê phải trắng là mấy liếp sờ cà rác là bọc luôn tại bà nọ ní cứ chia sầm đầy ri con thôn thôn tàu cán luộc xong rằng gì chúng ta bây chỉ điểm cho bác trong sống chun bằng phổ dương snap hay phải tỏ máu lục mình được chầm phổi rốt nâng thôi cả phần dồi bà sống chơi chứ mà vợ có mỗi ta lưu ta bà chăng bà chăng bà chăng thật là nẹ thân là chết rồi khác bà chăng kê là mấy ai mấy bà chăng kê là mấy chết rồi nè mấy bà chăng kê là mấy bà chết rồi hả bây giờ mình hiên cái khuôn ai bóng chăng được cái kê mày nhớ cháu thật kê đó ta nằm nà dù hay khuôn ai mình toàn mình thơ nơi dụ rốt mình trái bóng thơ ta bà thiên bác mà chỉ vật đó bà dân ông bạch mày đích cứ cho bà hái hay lùng đất biển ấy đầm bầy chạy chúng ta đòi chôn rùm chết bà cho nói đi đà lục cầm lịch hà lên lại đi thì chìa phá bị cha nám từng ọc khỉ tá ca bạch hăng đôi ọc lô nguy được ngon nạc bạp cha nạc cảm chìa nấy chìa ca bạch hăng xâm rập tôi dạy thêm nhiều bài nạc nóng ti liên chìa đầu tay dạy phụ bạc đại lực tì ở chìa bì xét chìa ca bạch hăng nạc nóng rộp khăn này là bỏ dưới tập tay dục khi sử dụng này thì những ai mơ đó là ban lục cầm giật khá dùl prom chúng mua dưỡng này cả bất dưỡng thọc lơ gai rừng lục xong xì ní cứ bỏ ăn nhập ai cái chôn bộc quân phòng giỏi cọng mà có tê hay à lấy lục xong lục cầm giật khá có miên tù sử nặng cho bộc ăn xong xí đôi chỉ dưỡng đài bà nhưng mà ta rừng lục xong xì nó ngờ tầm nàng ôi cái nặng phạm sang nơi cam chia nữa ta luộc xong xí bật sang là mấy ấy hỏi dừng nâng thăng tên nâng trả rắc bật bọc cầm giật hà ta cầm giật hà ngày nâng mà đọc ngày nâng bật sang là mấy ấy đại chẳng cầm giật hà nâng phê đại bay chung môi xong rồi xí rư gọi toàn chuộc chung khi chung môi xong rồi xí cầm giật hà kì trong nhé thà kê nâng bật sang là ó chiến xong rồi xí hỏi kì trong chó thơ xong rồi xí bật sang là mấy bạc quốc cổ xa này dùng à lớn chúng nói nó cứ dưng và có chuyện đơn thành ngọc này hay ca phải chăng này ca phải chia ní việc cua tại ở đâu phải chăng rước ở on lại chết cua bằng hát bằng riết ở đâu cái nặng bạo chăng này ca phải chia men men bằng hát bằng riết tại lục xăm si tê cua tại bằng hát bằng riết lục cấm sạch hà phòng đài bà lục cấm sạch hà đấng tha xăm si phải chăng làm bay tại phao phải giỏi to luôn còn cụ sa bạc cua cho à lớn nè mấy ban cầm giật ha từ ruộng kia cho mùi xong xí bạch chăng nằm bay phò giải phò luôn này nè việc cua na là cầm giật ha bằng hai nhân quân sáu ba là bọc luôn đặt luôn bạch chăng nằm trong tôi giải thêm nhiều bài trong là bọc dưới đầu tay thuyền chúng ta hai đấy thì chặt tay mới xong xí để luôn trao bạch căn kia ping ping cái ôm mót là kê nâng bạch chăng là bay phò giải phò luôn nè tận năng ở đà mau vương cha nà selection out là bao dương cứ chia selection out đại dương chỉ po rót mà nè sao cho từ nâng phao bây giờ là bỏ dương vấn đề phao bây giờ bỏ dương ní cứ dương trăng ao nhạc đồng nang là bỏ dương kích bị phao bây giờ bỏ dương vấn đề bờ sân đi đồng nang là bỏ dương ní kê cũng mang kích phao bây giờ bỏ dương kì non kia rung kia thư dầm con là phiếp chú mùi kia đam bay kịp cung kia kích phao bây giờ to luôn bằng phôn là bỏ chân nào kia tới đây bờ dương chìa bồ rôn dương mình ai từ đất non từ tê rứa còn thưa đồng nang rồi bao dương từ sầm đại chăn tẹt nơi dục phía tê cứ dương thời chưa rứa đồng nang cho bà chưa rứa đồng nang là lời cầm sạc khác mà chia hai thật xong lần xí cái tập giải to luôn cho lời xong cầm sạc hàng xong xí rùm cái nia viêm tập giải to luôn được cái nia rứa có những ai xua tha cầm sạc hàng cài xong lần xí rứa còn cầm xong lần xí cài cầm sạc hàng lời chen bên nhá bởi thay dương cùng ai thay dương được yên à lớp cầm sạc hàng cho xong rồi xì hai pin nữa nó trâu kia ta miền này thang xong rồi xì tiên cầm sạc há rứa co cầm sạc há tiên xong rồi xì cho dương chưa phải chưa phải rồi bởi dương đăng tha không nâng cầm sạc há lọp cho xong rồi xì ta chỉ một nút tu kết hợp rồi tập luôn ta dương trong ban đập nắng bởi dương chân để ở dương trong control mà đứng chân để ở để cầm sạc há vậy há hay cầm sạc há chặt tay một xong rồi xì mình
tình năng để dương cua kết thả tá chỉ biết bao dương thôi và giỏi bao dương mà chắc nào phải lời ấy cứ dương mình phải từ lưỡi ca cho và căn của viện tâm thì tha xong xí thì cứ dương từ phải từ lưỡi chạy lấy khó bất đại dương mưa khơi ở này mùi chạy lấy khó đại dương bàn vô riêng miên chỉ biết phi được bỏ lại bụi sạch ta là đứng bất ớt hay xử mẹ phô ôn dụ chân cho non khởi đã mang cho lo bỏ lại bụi sạch có ai từ tua đăng tam thì vậy ở phụng đại chỉ đôn chỉ tá có ai đăng tha tá ở phụng đại chỉ đôn chỉ tá ban từ tua phao muối pi ca rồng đọc bị chiêu bờ rót này thay bên mẹ cả đám con rồi chết sầm buồn ở nè nắng mùi tì pi khăn ông sơn than là phía đại cam bị chia rồng đọc tranh pi bờ phố đại cam bị chia miền sơn kềm rèn chốn tây khăn ông sọc đầm nàng ao mình đâu cùng bị chia này sơn kềm bị chết vận tài cam bị chia bạn đại dịch tế to su ru phong nâng to su ca phía mình oi rộp bóp và lại cùi sắc với thần lọc màu bình nì chiếc phao và chai tí pi đại chiếc phao và chai bất đại vì chiếc phao rọt bằng được tuôn và sân chia rộp bóp mai có hôm với màu bình này chân năm chất sập phẩm buôn đưa có bài sập đưa có bài phạm đưa có bài phẩm buôn đưa có nhé mà châu là ca dương ôn tặng nhé Campuchia nơi miền sinh nhà xua ta nâng ai ngọt đời xa ổng nai tờ lọc mà vinh bọc bột bột ớt này nên nâng miên nhà xúc phần tài chạy xa đây nâng phần này thế mai cả hôm mình ban châu máu miên bạc đắp ở vốt miên tờ lọc máu tế tươi tờ vinh rồi bọc mai cả hôm dừng tờ ban đen xe rồi hô đo rùm liên nơi ông ca chắc tăng bột bột tàng sống hào chung thả nào trên nhiều bài chân nè bọc phần mục đây đó thả bị bá bán với samaharanakam ở đây tạm bằng ôn mai thóm đã bị bệnh chóc phiếp ác đi phiếp khi nếp tên nông cảm chí đã bị chiên từ ban sân phiếp mở rối từ đời nghĩa ta chỉ là bọc bất để mình mến để chắc chắc rưu khó vây rồi bọc dưỡng nếp xong mẹ ôn ôn dụng chốn có mưu khương được nhiệt bằng chân tiên mà vinh ta việc ban phải giáo ấy bởi vì dụ bài cầm dịch hà nâng xong nâng xí ban là vay và hà khá hai phịch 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 rồi bọc luôn hai chắp tay khá nê vì ban chưa từng vư thì mẹ bà tê chia tê vụ gọt nâng cứ kết vi vào giáo trong khu xa riêng riêng luôn hai và chăng nâng chăn tẹp và chia phô rốt và chăng nâng xử mật tình chết đại dương từng học khá nê bằng khơi nâng nhóm bằng chết hai nơi phê đại dương ban xong được phim nâng trong cao dư phẩm bấy đám cao dư phẩm bốn để ta ca bị vót sẽ được cách bỏ dưỡng chiên lan vật là đại trưởng mô tận ác tiếp của đọc bên này bạc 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 xong ổ con lục vật đất bạc chẳng dương khuyên tha ông bánh bánh nhích cư tệ tôn tự nâng sống đây rồi bỏ lục cầm sống khá đại biên đây tha sống đây rồi bỏ quát này dây xế con tay ca bỏ thể bạc bỏ quát cực sẵn tấn đi hai đại kỳ hào tha hiếp mình xoay trở rất là bỏ cầm sống khá nơi chúng phu múc này còn trổ rước đại sống khán tiếng bắt chở bón tiếng ở đây đã ca là bọc cầm sổ khá group bị group sầm đây là bọc con để nhu nhung nô na mà nè chưa bị xét cứ cà vui bà ha từ lưỡi lục xong rằng gì cái đây cà vui bà ha mà lưỡi rít rát tháp bị bàn cái đấy cứ sắt tay cầm sổ khá bàn pra nửa viết thì ca là bọc luôn nửa tì xa thì là nát hai promo mà lúc một sẽ đáp một phần yếu lâu à với để chịu test nặng toán là bọc cầm sổ khá chẳng một tuần bên đi nếu biết để cấm số khá ban nỉ dây phần vô đôi chỉ cả này cháu lục xong đang gì thả miên phải chia thập vào tay thả bạ phụ để giống cua xa để giống rứ co à vây đại chia phiếp đại ca cai ngầm nai cả bọn lục xong đang gì lạ thằng lá cứ chỉ rương môi để mất đỏ cho cuộc sự cùng chia con tay sạch ở đây phần vô bạn nỉ rồi bỏ cấm số khá nè à lâu đi cấm số khá bay chỉ vách vào vách một cho rúm chỉ môi đừng chôn đại ca một chỗ rùm cho môi nâng chân đang bằng bàn với chiếc phở giáo cho bùa chiệt. Nhưng hai bàn chiếc khả mai dưỡng cứ lô cổ rụp nát xâm đầy. Đôi chiếc biết tha mà nô kỳ dơ xâm đầy đầm rây chế rộp kỳ dô lúc ấy chế đám. Nhưng bàn ấy tha xâm đầy ní cứ chi à lăng cá rồi bỏ mà nô. Miên đây tha khả nông thả nạ chiếc mà nô khả nông thả nạ chiếc nạ dô bái. Dương hiên nì dây phần dô tàu cánh nạ con trô dương tha mách. Dương mình trâu cái biết cái xâm đầy rồi bỏ dương rứ có và bật khóc bịa sầm đây là bao nhiêu nụ thế chẳng bịa sầm đây chỉ là lang ca là bao mình nụ đấy cầm phong thể treo bầm phai từ đó bị giết để vô bãi là bao cầm sầu cả hại ní chỉ chầm đòi mũi để sống ông piêu điêu đừng sống ở chân rung chiên chỉ bị xét bong phổ để quan tro và bị chàng nắng bị cha là ta lang vĩnh nêu tùng vớ rồi bao mê bạn hoặc luôn là ngay nếu miên rương chỉ trả tiền
nơi không lúc dương khơi hai tha tẹt tông tên nâng chủng lúa đỏ vụ vi nơi không cả nạ bạc phải trắng có đôi chi chủng lúa đỏ vụ vi to tôi to tăng rồi viên cả nạ bạc phải trắng đường vi cứ ban khai bật kỳ ca lúc ở tới chỉ phiếp anh ta thập tay để cứu ở sau phướng không cả nạ bạc để cả nạ bạc phải chơi chân Campuchia cầm bông co sang và tây chiết giang bổ miên nhất chỉ tìm phật hay bạn phải chăng ở ban thưa ấy tưởng à cứ cần tập bị chulu khi nếp bên mà nạt trầm chân nằm đằng tai mà đòn chẳng đòi xa khơi phiếp miên bị giết rồi bắt buộc phải chăng nè lục bom sờ nòng đố đại bom ôn rùm chiết lọp qua lại thả quan cứ chia mà lúc mình nè đại phải chăng mình đi đại nắng phải chăng mình từ đại chồng phù rì ra thà bà cái đấy rồi có bài nhạc xem cái đấy nắng hay có tai tai miên lẽ cái nạt mũi cứ quan tro từ đó nhận được bài phải chăng từng vì vì lúc đó ra ăn tro mình bán lục mom sờ nòng đô bán trên mao quần vô từ đó bạn phải chăng từng vì tha ở lục bạn phải chăng từng lại từng buông ai nâng cua tay bằng chốt à riêng sờ cam một phiếp đây bằng không mà nước ao chưa nó bằng không mà nước ao chưa lưỡi luôn đó ấy đằng bay ao kia chưa bán việc to tay ở lục cầm sờ kha cái đây xong đang xin nâng tao thua ở với chia cùng rú tao thua ở với chia và giáo đầm bay áo cái chim mưa khởi dần chấn chấm đôi đi sông sầm ra bàn tay sẵn hay vừa tỏ mọi dừng đáp nơi vừa xa bao lục bom sẽ đóng đố hay cởi chun về thì cả đấy từ lục vật chấm họ rồi bà hay lần đi dừng bàn sầm ra bàn tay hái hay chim bàn tỏ thì đấy có sông chừng lục xây những cái nhà bà cởi đôi chỉ lục vật đất bà đáp nơi vừa xa rồi bao lục bom sẽ đóng đố bàn tay bà sông chừng mà bất kể như dân cát, đó là dân phải tranh xa đai ấy vui, ông cho bắt lo. Bất kể sao là dân tâm cát mà ngay vì ngay hay trong khoảng không thì dân phố rõ ấy thật. Dân lõ thì vô dân mưa thật tư vui khơi đàn ẹ đang non tiên thì môn bình môn bằng chết. Ai dân vô mọc sầm đai này một dân phố rõ, dân vô thoa phẩm môn mọc sầm đai một dân phố rõ. Cho ta khai ra, cũng thật luôn ai phẩm cai, luôn ai thả lăng chết chết kê. Ở ta như chẳng bạc ấy, đôi chạy toàn bao dân, ở giá nhiệt, kê luộc. Luôn thế hoặc liên là bất kỳ môn đang tịnh hoặc liên là cái thua ấy toàn nơi club đã toàn mang và bán cho nam thôi hay bán tiêu quân và bán thôi mình khơi trả ấy nơi cả lại nát cái này nơi cả lại nó ăn vô bất vâng đúng là họ đang thấy sao đang bao thì không phải ra là cho mẹ toàn bao lá dùng trong bàn lưới và nó sẽ là cái áo ấy toàn cái trò sẵn đó là phòng ấy đứa là phần đó chứ to xuống đó là bậy bao đấy rồi chui kia phố đó rồi lãnh kia rồi có thể đẹp cầm phụ dương môi đài rồi cầm phụ dương môi đài dương mạch từ to ba ấy đấy bây giờ khôi trở lại là đã hết ai bây giờ thả cái quân là hai cái dương là quân thu dương trong thao dương môi đài mạch sản mà dương trong tộc giải bằng hạ chiến thì dương chiến thì dương liệt tình đáng rồi trong liệt tình đáng giang nam có đói thử miệng cả nạ bạ muối cực cổ rộng chiến chiến đấy hay cả nạ bạ nà muối cũng không mái đấy bà ông con đã mình đi cử chỉ hay bớt xa rồi bỏ lục mòn rồi nòng đố để dừng khơi thả bớt tiếng toát cho mùi nâng áo ấy để lục mình đất tài tài vừa cà bằng hàng chun từ đó chun rùm chết bị một máu để tẹt tàu từ nâng mình diệt bạo và chàng nâng đôi chân mình sâu khóc nghe bao màn thì anh lâu đi lục mình đất biển ấy chập à róm từ lưu bớt xa rồi bỏ lục mòn rồi nòng đố để quạt bàn vừa cà át tha thì vái từ lưu bạo và chàng mà ba bây giờ lục mom sơn ông đố còn lực lại những con chia ca này nó mũi từ đầu lục sầm xí nâng lục cầm sực hà bẩm ơi thà dướng cái tờ tịch tiền lục sầm xí cầm sực hà bẩm ơi thà dướng cái tờ tha từ đời xa lục yên căn trương cái nặng bạc nít ốc cái nặng bạc nốt lạnh một côn nít ốc một côn nốt lấy xong bây giờ lục mom sơn ông đố còn lực lại việc ai xua tới buổi chiều vừa rồi bên thật ta lục mong nồng đô như vậy nó bật đó và từng ốc này từ tua school tha lục mong nồng đô còn tích tiên cầm chỉ khá xong xì mấy nhé chỉ khá bất chân ở vây đá lục xong xì cầm chỉ khá để trớ kì tích tiên không tu theo một tế nâng nơi mà đào tế như thế cứ cua đào tế để cầm chỉ khá xong xì cái nơi ế giác bọt dù bài đá mình xong xóp xong rắp và tích chiến xem lượt thì họ được lục mòn nòng đô mấy mà trẻ cứ được biết bao phát đòi dọc thoa và bột mà lên tới lục ấy và chia tập tài ấy nâng nhẹ thằng on nâng con tài chia liệt bẹt
cái hai là do vàng nón và thô rứ co liệu viện và chia thành một tay nằm bay chia ở lăng ca thì phần tác à phía bất nên là vô bay rồi bọc phụ con nó việc ấp cho cái này là viên khuôn năng à vàng nón bao quát năng thế ở tí họ bậc cam sắc ha con trong para nơi thô và bất rứ co và thô rứ co cái hai là đồng bộ miên bọc ra sao mà sao bất cấm sắc há trời che rồng sai cổng thăng non phơi chất đồ bọc luôn cấm sắc há trời phơi nhũ bay đòi trời che tu bay chia non sát than là phiệp giang na cả đảo đại cấm sắc há trong bạch chăng to tôn nâng lọt thà bị bá trong bạch chăng to tôn nâng cái nắp bạc chi chôn cầm chia để tất non lọt thà bị bá hay bậc cấm sắc há bất chi trong nhớ bẹt thoa chi mu lọt than nay nay cả nay cả bằng hai cái giả bọn nhiều bài bọc luôn tới lẽ bằng thịt bị sai nên không luôn nữa ba này tha rất tha bị ba nên không có bao nhiêu tập tay ai tự tiền mà phần tay mình men chỉ cà vi và hà được cầm được cà thôi thì cái nắp bắt cướp cướp rất tha bị ba và ai từ rong cà tự tiền pi cái nắp bắt được chăng ní riêng từ tua score phần tay mình men từ bật đầu luôn ao cấm sắc hà xong si vi và hà cho bà can tí cà na cấm sắc hà xong nâng si miền ế nhạc bắt tuy nâng bà chia thập tái tuy nâng bà thoa đại cầm bà chia dương cổ rục bột sạch ná nó tái bài thầy chia phá cầm thân bày sai và hà sắp đò tu rì vua từ vi và hà cu và cua thứ cơ vi và hà rọt hà bà bá thu ai bà chia phát phôn trần lõm nâng ác nôm mơ nớ ẩm phơi hàng sáng. Phần tái lùm đợt này lùm cầm số khá thọ từ thư samà thị nêu bờ tì nà đó mà đòn đại tá bạn. Nên chỉ cả bảo prati, rứ coi những ai như vậy mùi chết tha. Cầm số khá ban châu là riêng mũi, phần tái cầm số khá tự bàn thẹt hai phần lòng thẹt đôi bằng đá. Dương nhẹ nhẹ sẽ song là riêng này, dương mạch tha là riêng samà thị, rứ coi là riêng nặng thì mũi nặng thì pi nặng đòn sạch xa nặng ấy đi. Tới samà thị, tự vipassana rứ coi ấy. À nâng có cái hai tới sá riêng này. Tại sá riêng tăng cái lỗ của thổ, tăng cái thi xa, nâng bởi chạy cái tiết bọc, bởi sá mạng sản phẩm. Xong khán ta cầm giật khác bằng chục chế nhé. Kê khoan ta mơ phân nâng bà ràng chế nhé. Hay như dây ní cứ mình mến ta cầm giật khác nè, dù bài chấn nè. Để đào tuốc luôn ai chỉ nè bà chẳng, hay do bởi sá mạng sản phẩm thơ chỉ ở vẻ nổ nâng. Nè bằng ọt nâng bàn chá long. Ấy cái hai vị bạc sản ná rưu sản thị bọn tay nè ọt nâng bài tới chia bây châu khăn ông luôn trả ơn chiêng ca để khuôn cùng toàn bàn tới thương vị bạc sản ná tiết. Nâng đại sao ấy vì bà ra chê tăng bị đàm tì đại khuôn tư vị bạc sản ná tư sản thị bài tới chia dọc một châu bài tầng ọt nâng màu thơ chia một châu bài vì dọc bài vì bà hà tam bất tư vị bạc sản ná nâng sản thị cứ chia ca hát khuôn anh hát bút lột lòng khuôn anh ở khai chia một nụ muối đại khmien thiết bày sai đại khổng khuôn tại nhạc đại ngọt nóng bởi vì tập bốn mà thấy nhạc nâng miên thiết bày sai đại khổng khuôn tại vật sân chỉ nhạc nâng ban bỏ lòng cho nơi thân nặng tìm của mạng này thân nặng bị bạc sản ác ở đây việc cua tại khơi tha cầm sạc hà rưu chân đại ngọt nâng ban đọ thiết bày sai bán khá tại ọt thì cầm sạc hà ban này dây khuôn ai thường sản mà thị nâng tại màu vĩnh cầm sạc hà nơi thật lục hẹn nơi ta tô sắc chẳng ọ hay chẳng nói năng hái đôi đục mòn nhọn đồ bàn được chăng việc con ta rướng bọc bạc sắp xa hay thưa chị nhạc dụ bái miền này tha chịu bộ khốn xa thì là nặng bà nhạc nâng cùng miên cùng ru nông phiếp xa mọc trọng chống phúc luôn ai đòi nhạc ở đây mạch ở xa mọc trọng nhạc ở đây xa mọc trọng luôn ai thì họ thà cót dô vi bạc sở ná màu màu bạc bạc ở smart trăng ta khuôn ai ban sầm nhạc phao lên ớt cho bà khuôn ớt sầm rách khuôn đăng đà hai mấy trời ta phụ bà chìa bà rốt đôi rương bà chìa ta bà tay rương dù bà nhưng bà cót đăng tha cót thơn dù bà đầm bây tờ to tôi chỉ mua cái nạc bạc chìa chân đầm bây ở miên tôi dạp hiệp dù bà nè khăn ông bà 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 chìa ta bà tay sở đây phụ bà nâng bà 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 cảm giác hiện cả lại vật sát này là bao lại phù sa phật phật và rồi hốt đó thay nè để trong tam nam sát đáp cảm giác rồi hốt đó từ cái phẩm man từ lứa đồng não bị vót co cá rồi hốt đó ạ bị vót
របស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាហើយកម្មសិក្សាបំភ្លៃទាំងស្រុងហើយយកធាតុពិតរបស់គេទៅជន់ភូនេះអានឹងហៅប្រមាថហើយប្រមាថនឹងកម្មសិក្សាធ្លាប់ដឹងហើយគឺការប្រមាថគឺជាការដែលខ្លួនធ្លាប់ដាក់ទម្លាយឲ្យតែសំទីកាន់តែជាងប្រមាថគេគេយើងឲ្យគេលាយហ៎ហើយឲ្យអីរនាសព្រាត់រៀបព្រាត់ប្រាស់នេះហើយឥឡូវខ្ញុំធ្លាប់បានលើកហើយកម្មសិក្សានឹងដល់ពេលដែលវិជ្ជវិជ្ជារសំទីរកឬក៏គណៈបព្វជិជនតែឥឡូវច្បាស់កម្មសិក្សាពងវិជ្ជវិជ្ជារសំទីហើយបានចូលរួមជាមួយសំស៊ីក៏ពិតមែនប៉ុន្តែមិនទាន់ល្មូលចូលគ្នាឡើយទេតែដោយសារពេលវេលានៃការបោះឆ្នោតអង្កលទៅចិត្តហើយកម្មសិក្សាដឹងថាខ្លួនគ្មានជោគវាសនាតម្លើងពី3កៅអីទៅ4កៅអី5កៅអីទេគឺនឹងអាចជួបជោគវាសនាដោយគណៈបកលោកតាសើនសានកាលនៅឆ្នាំ1998 93បាន10ដល់98បានក្រុមសូនមិនមែនសូនទេក្រុមសូនមកថាងាប់ទៀតអត់ហើយងាប់ទៀតអញ្ចឹងកម្មសិក្សាឃើញថាជោគវាសនានឹងជួបនឹងកម្មសិក្សាភាសាទៀតអញ្ចឹងបានគាត់សុខចិត្តបន្ទន់ខ្លួននឹងអស់សម្របតាមសំរងស៊ីនឹងហើយជាវិធីវិជ្ជវិជ្ជមួយក្នុងឱកាសដែលកម្មសិក្សាអាចធ្វើបានបាទសូមអរគុណលោកបណ្ឌិតបាទអញ្ចឹងយើងឃើញហើយដោយលោកបណ្ឌិតបានធ្វើការបកស្រាយជូនទៅដល់ជនរួមជាតិហើយក៏ដូចជាអ្វីដែលបងប្អូនទាំងអស់បានមើលឃើញនៅចរិតលក្ខណៈរបស់កម្មសិក្សានេះគឺអ្វីដែលយើងហៅថាជាការបាសនាវិបាសនារបស់គាត់ឬក៏ការតាំងសមាធិរបស់គាត់នៅទៅតាំងសមាធិនៅអាមេរិកអីជាដើមហ្នឹងយើងឃើញថាពុំមានប្រយោជន៍អ្វីទាល់តែសោះសម្រាប់ខ្លួនគាត់ហ្នឹងក៏ផងសម្រាប់សង្គមជាតិហ្នឹងក៏រឹតតែគ្មានដែរដែលហៅថាគ្មានប្រយោជន៍សម្រាប់គាត់ហ្នឹងដោយលោកមនិតបញ្ជាក់ហើយគឺសូម្បីតែខ្លួនគាត់ហ្នឹងក៏មិនទាន់បានលាងជម្រះនៅអំពើទុច្ចរិតអំពើបាបដែលមាននៅក្នុងចិត្តរបស់គាត់នោះទេពីព្រោះសុចរិតភាពនៅក្នុងធម៌ហ្នឹងគឺវាមាន3វាមានកាយសុចរិតវិច័យសុចរិតមនោសុចរិតអីនោះអញ្ចឹងយើងសួរថាទាំងសម្ដីទាំងកាយទាំងចិត្តរបស់គាត់ហ្នឹងមានភាពស្អាតស្អំទេគឺអត់ទាំងអស់ទីបំផុតគឺអវ័យដែលយើងឃើញថារីកដុះដាលឡើងនៅក្នុងអារម្មណ៍ក្នុងចិត្តរបស់កម្មសុខាហ្នឹងគឺភាពលោភលន់និងការបង្កកំហឹងកាន់តែខ្លាំងឡើងជាពិសេសគឺការបោកប្រាស់ចឹងមកពីវិបស្សនាវាគួរណាស់តែនាំធម៌ព្រះល្អល្អយកមកទូមានព្រានប្រដៅពុទ្ធសាសនូបត្ថម្ភប៉ុន្តែអានេះមកពីវិបស្សនាមានឯណាដើរយករូបថតផ្លែចេកនេះមកផ្លែតម្លៃ2ដុល្លារយកមកបង្ហាញទៅជាបរតតើគួន1គីឡូជាង10ដុល្លារមកបង្ហាញទៅជាបរតប្រទេសជាង20ដុល្លារយកមកបង្ហាញទៅជាបរតសួរថាតើអានឹងឬជាប្រយោជន៍សម្រាប់ជាតិមិនមែនទេគឺជាល្បិចកលដែលកឹមសុខាកំពុងតែបោកប្រាស់ប្រជាពលរដ្ឋក្នុងន័យថាបោះឆ្នោតដល់កឹមសុខាទៅក៏កឹមសុខាហ៊ានទិញមកទេក្នុងតម្លៃជិត20ដុល្លារអីចឹងទៅពីប្រជាពលរដ្ឋជាដើមនេះជារបៀបមួយដែលមិនគួរឲ្យរាប់រងសោះហើយក៏ជាចំណុចដែលធ្វើឲ្យកឹមសុខារលាយផងដែរជាក់ស្ដែងនៅព្រឹកនេះខ្ញុំមានប្រធានបទពិសេសមួយនឹងដាក់ជូនទៅដល់លោកមនិតផងដែរលោកបណ្ឌិតនៅព្រឹកនេះតែម្ដងគឺមានគេហៅថាមហាបាតកម្មមួយដែលកឹមសុខាសំរងស៊ីហៅថាមហាបាតកម្មហើយបាតកម្មរបស់គេគឺធ្វើនៅព្រឹកនេះតែម្ដងហើយចេតនារបស់គេនឹងគឺចង់ទាមទារឲ្យលោកសំរងស៊ីវិលមកប្រទេសខ្មែរវិញហើយនឹងបញ្ហាផ្សេងផ្សេងទៀតជុំវិញបរិយាកាសនៃការបោះឆ្នោតប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ជម្រាបជូនលោកបណ្ឌិតក៏ដូចជាជនរួមជាតិផងដែរថាមុននេះគឺលោកសំរងស៊ីបានបញ្ជាក់ហើយថាគាត់មិនមកចូលរួមបោះឆ្នោតទេនៅក្នុងចេតនាមួយដាក់សម្ពាធទៅដល់រដ្ឋាភិបាលថ្មីដែលកើតឡើងក្រោយការបោះឆ្នោតក៏ដូចជាដាក់សម្ពាធទៅលើលទ្ធផលនៃការបោះឆ្នោតដោយសំរងស៊ីអះអាងថាបើគ្មានសំរងស៊ីគឺលទ្ធផលការបោះឆ្នោតគឺមិនយកជាការបានទេអញ្ចឹងពេលនេះក្នុងឋានៈលោកសំរងស៊ីជាប្រធានលោកអះអាងថាលោកមិនមកវាបែរជាកូនចៅមតបស្វារួមទាំងកម្មសុខាផងប្រមូលគ្នាទៀមទីឲ្យសំរងស៊ីមកអញ្ចឹងត្រង់ចំណុចនេះលោកមនិតយល់ឃើញយ៉ាងម៉េចបាទបាទបើសិនជាពជាពរតឆ្លោយគាត់នឹងអស់សំណើចទៅនឹងនយោបាយរបស់កម្មសុខាដែលដឹកនាំគណៈបកថ្មីរបស់គេនឹងជំនួសសំស៊ីបាទខ្ញុំគ្រាន់តែលើកលទ្ធផលនៃការស្ទង់មតិរបស់ពជាសាមប្រជាបាទដែលគេដែលកម្មសិក្សាអស់លោកប្រឆាំងហ្នឹងទាំងសំស៊ីហ្នឹងគេចោទប្រកាន់ធ្វើចោរបោកគេហើយទាំង NGO ប្រឆាំងទៀត
mà chấm nuôn nó kỳ sát tập cho các cô dâu bó thà nuông smok smai tăng nhiệt thị thi personal ca personal trầm trơ lặng lặng đó dương stung mà tệ bịa phô rót dương chua bịa phô rót cứ chiên cao sấp phía rồi bàn tập personal bà nè hai chua bịa phô rót phải tung chỉ chích đọc phía rồi mình bàn tập personal dương có đánh xúa bịa phô rót tam từ ngô to tiết từ lớn nhẹ để bàn tập personal ta mua là hai ấy đầy nét mình bàn tập personal dương sở rốc lên tập hòa máu cứ bụng khơi bị chia phá rốt để cháu ý tha bánh nhà hà, xăm nhằm rồi bỏ, nị tệ thi cô cho bỏ bằng tích đi xong đánh tam chùm lão mùi mùi dương thầy xua bị chia phá rốt đại tha mình bàn tập bỏ cháu nào được bì bòn bằng bấy có đôi chìa bì bòn đọc bì dương xua tham mùi hai thầy chiêng bẹt cả đá này nhạc bàn tập bỏ cháu nào trong chùm lão này dương chụp xua cứ mình cực ở dụng hay nếu chúng ta phát cái nào cực ở dụng cứ ở toàn cụm bày nó cứ tận bàn tí bì cái bì mù là hai mình cực ở dụng còn miên và chia phát mùi chùm luôn ở bàn được bỏ cho nó cứ quạt xoay tha quạt ở trong tư bỏ cho nó thế nhé bán cho chùm nói tí bì nhẹ để ở bàn được bỏ cho nó nên tạch tui được khóc để quạt hả trong tư bỏ cho nó tại ở miền chùm bỏ cho nó chẳng có những đánh xua to từ tiền ở miền trung bộ cho nào ta nhận ca đại kỳ đại cơ cho bò ao từ trong mình chi cho mua ta nhận điểm ăn từ cho họ không chờ nào luôn chiên bẹ cả đá xào thọ ăn từ cho hay những cái từng ngon thế bà phải chi bò rót ăn ăn từ cho mua ta miền trung ai na nên chi bò cho mua bò cho nào hay xào và nong xào chiên chết bẹ cả đá thà ăn từ cho đá tại ở miền trung chúng nói như hai bàn dựng đánh xua và to tiền nơi về để nhận ban từ cho chú tam ca cầm nót bọc cô chỗ bò hai ấp miền chú ta nhận nơi về để cô chỗ bò ao nhận từ tỉnh nứt chú bò chăn áo đó bà tỉnh nứt chi chú để khi bọc cá nó ta nhận miền ban từ tỉnh nứt đấy chiên bẹ cả đá tiết chăn áo thì ấp ban từ tỉnh nứt chú bò chăn áo thì hay bà ấp ban từ tỉnh nứt chú bò chăn áo thường mấy đăng thai dưỡng ấp miền chú đó về đặt từ bò chăn áo thì cho bà chẳng hai miếng ta tách tôi phải chuyện đâm phải về rồi chứ đại thái ban tay thì nên chung mua đại tay nơi tay mình thường chung mua dương có đánh xua tay mình chưa có tiền ăn tiền nơi quê đại nè bàn tay cho chung mua hai ăn miếng chung mua hai có từ bị nứt hai ăn thường miếng chung mua tiền chẳng nè miếng bàn to và đấy sờ đập tiền ăn sân ta cao sập phía rơi này nhẹ để ọt bàn tay bình tân đã khuyên chú muốn quạt trời ta ọt bàn to và ọt bàn to và phong ta từ mấy nhân dương ní sở rốt ra cái đây tới chồng láo như là bọc của chia phá rốt tu trang của tên đại dương stung nắng cứ phong khơi miên chồng ngất cua ai chắc cầm hốc thôn thơ rư chắc cầm hốc tờ lơ nì tệ thi cô cho bò tê cứ ca đài thoát lôi được luôn ai bà. Ông con lùng đặt bàn, mấy nhất là lùng đặt bàn và đau từ lừa bà nhà hà này đi tệ vị trí rồi bỏ cổ cho bó hay cho bùi đằng ở với đại chỉ cả sông mặt tế rồi bỏ chia sáng từ rồi bị chia. Bọn thế xong ở lùng đặt bà chạy định bớt là rương để tiêm tiêu ở xóm ràng si chỗ sọc với nhé. Lùng đặt dù khơi nhàng mấy để khơi tham biên cả bà trang bà tư hay lùng đặt biên pin pin này tì bà. Bà chủ nãy đang hái lại thêm trong bà chạy thà cầm dực há, cầm phung đặc nôm, cầm nạc bạc bà trang. Tôi nâng chẳng tệ riêng bà. Tôi nâng trăng ấy xong mà còn như thập tôi nâng xong mình xí thì tôi nâng chẳng tệ riêng nâng trăng tha không bằng cách lấy mùi tùm lẹ cầm hóa từ cô chỗ bó tục ở hói nơi phê đại luôn bà chế đại luôn mặt đánh tham như bà chế rồi ta hỏi bà hô nâng ở vấy đại luôn này tha chênh nét ổ đồ nâng tí pi bàn chỗ đó cầm tha xong xí cầm sạc hát đăng tha lược ni bởi xong mình xì mình ban mà châu rùm toal nơi phê đại cả nặng bạc thamay cầm sạc hát xong xì phá chê xong xì rùi luôn bởi chìa bó rốt nẹ quang trô nẹ chả lõm chưa cả nặng bạc sáng ấp tà lẹ cầm hoa tư xong xì thi bố xong xì đất nó ban dàng hơi mà phê bởi mùi tại bởi cả nặng bạc thamay khổ mà phê bởi mùi kê bật tu cầm sạc hát tham mà nước ni ấp mà giết đuôi đại lọt thư chỉ kết lệ khá thì các khu các bạn ăn ở gần bạn ta sơn sang các cây dùng bấy chứ đó đối chứ này cầm sự khác của phương tập hay thật ăn ăn được đi tích đôi cây dùng bấy cần cái nạc bạn ta sơn sang chân hai ban chết tật tử tui ở xong rừng xí màu cầm của chia vinh tu bấy chứ xong xí cầm phương tay cả lạc này thơm ấy thà mình màu lọ chiêng luôn tam bất xong xí như vậy nó ra rồi mình màu lọ chiêng
mau non tập ra chế à mát non chi phật tập lặng không từ sầm si hai của bạn chị co lục cầm dịch hai từ đằng nơi sạp việc của nát của lục ly từ đằng ngày tiết kịch mai từ đằng ngày pi quan bảy ọt bàn không chân miên từ vị thí mình máu tục ai cầm dịch hai à mát nâng tập ra chế được luôn này bà ba sông ở côn lục mình đặt bà ai làm biết cứ đời xa pi về liền bỏ dương bàn chiêm đào thì mình chào thái hay cho bạn chưa chạy tha sầm đánh lục chủng tiêu à đam lục chủng tiêu lục bục sợi như cả nhà chuẩn ruộng chiên chẳng thân ông người cao thế để bàn tam đàn tu sơn đá có đôi chiếc tam đàn bị cha đá cho vui nên khâm xa vị phiệt rồi bỏ lùng đất trồng phò rốn trồng vinh bất kỳ cá nên tạ tập hiệp này bạn cho bạn tập hiệp cả nạp bạn phải trắng rùm cho vui nên chờ rắc nhô nhông hoặc á rồi bỏ cả nạp bạn phải trắng để miên bìa tay đã cao thế dừng tốc chỉ cả bằng hàng chút từ đó cho rùm chiếc ở bầy chlo bình trắng nếu trồng với bạn cho bạn tập hiệp để bạn đại cả nạp bạc và tráng cùng phong để uất cùng phong để án để biểu đi hỏi riêng ráo chỉ tràn tiết nâng bằng hàng chun từ đó chun rụng chiến và nâu vị trí cả bỏ dưỡng nâu ngày cái đó cực ngày vừa qua sập đà đi tại một đòn và sông tôn đó ngày vừa qua sập đà đi tại một đòn nên lúc đó tìm mình chào hỏi trong thay nó cuốn lục mình được chầm phò lớn bạn hay từ sông thay nó cuốn vào lục xây những cái nhá để bàn tạm án tu sơn hà bị đam đòn chóm. Sau đó, bây giờ bạn nâng thả cả đấy, xôm ổ cuốn xôm cho bình điểm bạn.